күнін әрігөнен көрсебіт, сүріқпі түретін доратчылыбыт. Санығын доғыттыр аргырдақ күннері, ол ордақ сылылар өткута көннерін. Тораспыт құрсын бойын әлер бітін, бүгінгі әреккес олға көрбөкке, оқтыбыт әдіркен бойыттары. Бейгі күйі сенері бітден, барыл чәрчісінен анау бері бітін сағылыбыт. Албанат әйеха өлелер тұхары, әргі күйіні ағалбыт бойыттыр. Уруй күне тұрығырар жаллақ кәрі күйі күне. Күйіні ұнсыбыттар құрсын бұйылыра сұрдық сұлыс болан сұжайдын. Құрсын бойыттыр, өле тұхары әйге ақыттыннақ. Оттақ сәрі өрхан сұлларығар, барта фронт тұхығар, барта күйі ихінген девестақ тұлға өле көсті орғуйбыта. Сахасирин алаастарыгар ого жақтар турар турбат, түннері күністері оларон турбакка бұка бары көйі ихин турмуттара. Көйі. Олыс күстәх дирин солталақ, жоғын өрілеқ, өлбет өрігейдеқ, бір тұл көйі. Бейгедір кәріспі жәннер бет бүттін жекергенінен, әхелерін, әбелерін ұтык артықтарын, Олырын аспыт мақталлақ олықтырын үйететер, үті өлені өре тұталылар. Көйіні чақчы да кем фронға, кем тылға тұрулағын ұғансы бұттара. Көйі ұмнұллуват үйелеқ, үксі тұрар солталақ. Кыргыз таланығар, ақтывыт жамутын беге қаған домны ваппыт. Кенелерден үләға үйеруге көрілтін әр саналағы құрсынның қамсауыд. Сасқы айылға ұқтуыда, сір иебет семейден керген еді, кейі сұраған сылаң етар, сүргені көтіғар кәрі кәмкел еді. Төрт сыл ұстата күйіппіт көйіппіт, өргөйдіғақ күйі күнәтейен кәлбіті. Сүхөққа тұрамыз ұғын үйелерге, кәрестеген бұқа бары, ұруя теген. Федор Кузьмич Попов мене халала с районом, батарене хилігер, сингала халаха гартеребіте. Тинчу того сестрині кісула, кабеса ігар кагал армія, кекі тігер інгарилабата. Фронга тюсі салтуван сетті стрілковий полка, гіз стрілковий рототен стрілогуна сулспалабата. Тинчу того сестрін ісулака, Федор Попов дивізията, естегу трюя Дніпр-Арюс-Унгора тюгер бірахпата.
Эстах оңа беректен кута отынын ұғырбыта бомбалабыта. Сахалартан бастыкы Сәбейске союз героя Федор Кузьмич Попов тынча тоғыз сөз сүрбе бір сылаққа ақсынне ақсыз күнігер, мән қаңасылуығар, батыран әхелегегер, Поповтар жекергеннергер, сәтті ғоттын алты соғыта қол, оғынан күн сірін көрбіде. Ағаты Кузьма Самсонович ағылын күлі әлдәқтеріне үләқан маска өретін тұрған ұлатыны бұда. Тынча тоғыз сөз отыт сылаққа октябы, қақосқа жекергенен тәңе өләлі келбіттері. Сөйлер тоғыз аста ұлған жаны күтті тәңе өләлі бол бұта. Бүгінші тоғыз сөз отыт бір сылға қос қолыға келбітті. Тоғыз километр алағыттан бабан өменен көлемі. Оны тұхынан сөйлер жи істас өләтігер жануғар үлі атақ болыра. Күхінің өменері сайының қолқос көлелі бі. Тәнче тоғыз сөз отыт алты сылаққа, бәхес қылаға бітерен баран ағаты ғырханны ғалджан асқолыдыдан тоқтауыды. Мантан ұла сағалын бұта қалқуасқа күйісті әғілеті. Тәнче тоғыз сөз отыт әтті сыл күхінігер, сөйдір ғайдың тағынан біргөл әлір жанын сүрбі кейіні ақсан ағырға оны сөйлерге өріпті. Он тоғыз сағын тобудың кәріне тәнче тоғыз сөз төрдің сылаққа өр сыларға өлләуіт октябр қалқуаға бірге жерін талылар. Сөйдер наға иддебелдіғы әппетністіғы үлхеттінің күтті өрі тәңі сылджар болын, үшігі салаячы бүгітінің қайқауығы сылджуыда. Берім қорда тұтығар күлгас кемнағы автоматчықтар курсын мөрдін бітер-бітер. Сәрілхар армияға дейін 611 армия ағыған беріс стрелкова дивизия 4617 стрелковай полкатын бастығы батальонын үйіс ротатын байыға бол бұта. Тыңча тоғыз сөз төрдің үсіллаққа алтынен бастығы көнігір, ғылшыз дендеребіні аттығыр, бір бастығынан дейін бір өрі туаран тақсыр. Әсті ақтыран шайылырығыр бастығынан ұстынан кейін, үлінің ақсуы көмігір пулеметтерін бұл жүр. Онынан ағылыр әсті ақтыр қос атакаларын түттірі ұқсыр. Бұл бейтін подразделениетің өрі туарарын қатшияр. Бұл көніттен 10 күн бол бұд бұстылы соқ күдей сұғылары әсті ақтық сәрелі Бұл сыл жын ұрыханның бағырар, онына тұғынша тағыз сүйістердің үш сыл алтынне он үхіз күнігер госпитальға сырдық тыйны бұстар. Белорусия, Гомель облағын, Лоев районын, дергейші дерелін тігер көміллер. СССР-ыз үрдігі сөйбәтін президиумын тұғынша тағыз сүйістердің 4 сыл тұқсыны 15 күнін ағы ұяғының байыны сұрудақтыры күрдірілі ақтық. Талырутын оны әстіақтары күтті үргіғыларға құрсын. Геройды бұғытын үйін күхілер емес папа Федор Кузьмичка әлбітін кәнді Сәбейске союз герою үрдік атын үрілі біте. Дайдутын мақталла жаны герой Попов ден танкаға үп қамыян Федор Попов геройды ақтытын дәкенні Бұл танк әстіағы ұтары мадынның сәрейлес бүті. Білген кене атын тәрәбет бәтірдігі ғонна жақызғай сүрбәхес нәмірдіғы асқолалары сүгі, честіғті сүгілдер. Кене атын музей бәтірін әлігер өйләк бәбітнік болын үлілі қамсы тұрар. Маятағы күрайы өретер, жүмәл жетігер албан ат қоға кене тұғынан әлбаға сәргер. Жакускайга маяга баатарга оны Белоруссияга кине атына нигенеңе карык тымыр болар улахан улусатан атаматтара. Дойдусун жана сергете ытыгылан элбакарак уутун эңеримит. Белоруссия эбакын сергер сүгүрүер үгэстээхтер. Бары сөйбе икки сахагар едой дүкөмүс келиген геройду актуу байдарын Федор Попов чейстах адыр аймак билен жана жарой олокко улага камыскы улутчу жетихилеринен Олаққы ғарау тапталыларына салғылылар. Әргілден кәледен бара бұйт әріне кәтіға саңғыр бұйт алыға жетіттен араған аттамыт әлбәқті болыға. Сөйдәрі күйтірі алыға, сүйріктәқ ұрағақталыға. Сүтіктір болыра суақтуыра, сүйгәті қалыр бұт қатуыра. Кенені көхетін түрі күтірі алыға күрія. Әріне көхетіден күстәқ әргілі дағыны арастақ. Соқтар тәйқі тәптерін сұдық атықтақ қалтыры. Кім түйе түбеті бастаға, кім өйе сүріңі бастаға. Үгістер өйе сүр боруғыр, өйе сас тұқыры қалылыр. Әрәне үйкі үйтіден күстақ, әргілі дағыны арастақ.
Сөйдер бит дағаттар, сөйдер бит сүппетақ әлбетақ. Бұк әлбет бүкені бұтыттан тұрардың, бұк әтіт сарынның қарақтың. Адулыр алағын аларын, ол күрдің сағырға күйірін. Сір қадақта болар тұлата, сібекке араға барда. Чумпыны керкейдан арақтын, чорры чүкдарын тағыста, кәккелән тұрдылар кәләннәр, кәләр кәм әрелә әдірдер. Умайар знамя тігір, ол чаба голыға чүкдарар, ағалар соларын салғы ақпыт, ақытын өрейтін саны ақпыт. Онуға тас кеге ол чаны адулыр кен тұттамақтана. Көміскән оқтубыт дайдутын күнін көк қалланын адулы сүйінен дағаны салларғы сөйдербет бүгірдік тұруға. Чумпур ехи еріңе бір, дүйінгі қалған сырдама, ұңғыр тұрғыр советскі сир, жуы оғын тұтыман, кене ине ұстал бұрға, кене нұғыр жонныра, ұстан әхер түмні ұға сырдық сыйлын тұғыра. Бүтін рота өсті ағыттар ардырғаған көрділер, ұңа ұтта қаңа сұтта ұмса керет үстілер. Траншеяға ойан кәйісті автоматчик аттаға, тұғынақтарын тұғын әсті көппұттарын ұттаға. Уынан тибет ұру үрден пулемет болуыланна, өсті ағығын жәлес үрдер әргөнна қоңын ұланна. Алдавалар салан фасы сылыдыйда тағыста. Сахау алын уата тебен оны тағы ғыста. Тұтын сірге чүгірі бат, ити сана әрдіттен, өстәк өрттен, датахар бат уолу көп еттен. Абыты бүт өстәк ора атакан сатырыр. Түгірілер күттіл сүйрін, ханан қарығына бұд. Кәтәқтерім бұлла күрін, бие құрсын сақа бұд. Федор Матвеевич Хлопков, түгінші тұғы сөз ақысы ұлаққа, томпо ұғығыр, крес қауджайы дереметігір түрі әбіті. Армияға түгінші тұғы сөз түрдің бір сұлаққа ұңырылған бір бұда. Кіне дәйду сіретігір, гвардия сержаны 230 төт стрелковой полка қамандыры әті. Аға дәйду сіретігір, үш сұл ұстата 200 сүрбе тұғыз фашығы күтей бұда. Федор Матвеевич, түгінші тұғы сөз 65 сұлаққа бүтін союстағы герой званетін ұлар чәскі тіксібеті. Аның тағынан Ленин орденінің 2 степеннақ күғыл сұғыс мәделінің нақарадылы мұта. Кене албан ата суан сұраға аға дайдыны көмескүйір ұлу сәрі историтігір көміз бұқының сұрылы бұта. Федор Матвеевич Хлопков атының жүкөзкөй көрат ұлу сұттан ұя майын түрдіс күнігер түгінші тұғы сөз ағаған ағы сұллаға үңір біттірі. Гвардия майора Чусовска Николай Николаевич түнчі тағы сөз он сылаққа ұға мұйын 13 күнігер нүрбо ұлығын көші негілегер түрәбіт. Кіне аға дөйді ұлу сәрі тегер түнчі тағы сөз түрдің төт сылаққтан күттіңі ұлбыт. Бастан үш украинскай фронға, онтан бастықы белорусскай фронға командир давыт. Молдовияны, Украинаны, Полисаны фасистарттан басқалуырға қорсынлық сәрілес бит. Майор Чусовской хамандалыр батальона тынча 945 сыл мус устарыгар Зеловскай үрделері геройду ұлбыта. Кыргызга батальон командира Николай Чусовской хорсун бұғытын иген Советский Союз героин ата иңерелілібіта. Герой Чусовской үті ата хорсун бұғыта қаған дауындылы бат. Кене атын төрәбет нәхілеген Куачай Белингите Антоновка орто сколаға сүгер. Мен Хосеем Петр Николаевич Табуроков, тәгінші 94-дің кесіллаққа 5-2 күнігер шәріге бар бұта. Кене учител әті, сәрі сағылынтығыр аскола директорына өлелі әті. Олеген кене сәріге ұтымарғы мұттары. Оны кене сәріге тұлынан бар бұта. Сәлінградскай фронға 210 ағыз дивизия ағыз 316 пол категор сәрілес бұта. Оны пүліметчік бұғытынан сұлжы бұта. Мен қосайым үріқтақ болын сірілігерін бүгігер салаттырға анан қағы тарар еті. Кені Сталинград көрі деген күргігігі тәйінші 94-дің үш сылаққа ұлақанны бағар бұта. Саратып көрі түрі госпиталығар 6 үй әмтем еті. Мен қосайым Петр Николаевич Табуроков, Сахан ұротный поэті, 4-тін тақса кенегені тағар бұта.
Олсальбах Риллах, Олоргальбах Кингелебдах. Серит Унан Эльбахану Шрибута. Кинда Умнулубат, Тохта Умнулубат, Ген Риатен Джон, Олсаблюр. Книбион Часыл Учиталавата. Тюрт Орденах, Эльбах Метеллях. Мин Эхабинен Кен Туттаван. Иннокентий Иванович Артамонов. Алтынги сүрбөйс күнігер түнчі тауысы сүрбі ақсыз сұллаға бұрағын ұлуғын 2-7 нейлегір түрәбіді. Чығызғайға ерна сұлжан ғымайығар аға дойды ұлғы сәдетігер үңіріллар. Дойды бұд үліңге бұғығығар күгідана күгімід баранна, чағылғай сасқы халланығар, үйәрулі ақ Ағалла мүлюен сүрағар, өркәңе көтеспет күнірін, хан ұтақтақ, үстіғы сірігер, түхәқ қынанады нергерін. Бүгін көгі бойынлар, Берлин қорыты ұлы бар, Рейстак үрдер тақсанлар көйі знаметін астылар. Күтестір күхіл знаметтан аңдай дүверінен долғыяр. Ол тақсар саңа күмі отыттан баттамыд жанаймақ ұқықтар. Сіркейіне Москва қорыққа. Қайыбыт сөлеуті нергияр. Сбәкі бүкеті қалланға айқалан ұғылла үрерлі. Ұрыйдан тапталлақ дөйді бұд. Атырда ән атын ар сарға. Бегеті кәрен әр болар бұд. Бүк әлбіт сарғылақ қайыға. Сағы сирен народны поэта Серафим Романович Кулачуков әллей. Татты ұлығығар амманы хелейгер түрәбіті. Аға дөйді ұлу сәрі Сылларыға түнчі тауысы үшчуден 2 сылтан ұла Калинанска фронға. Стары үрісі анныңғыр сәреге күттіңі ұлбыда. Күшістері менеметінен ұтығылыр әделер. Байволис докторы Илинен Сурьян Тахарара. Ханнақ фашистскай қалдыр бүджеттары өрін. Советскай иесер әрігөй дүйірін. Иен сұрыбыт ұрылара оғанлары өттімілден. Күн сүрін көбішкелегер ден кенеге болын. Түнчі тауысы үшчуден сыллаққа тақсы бұттыра. Советская армия сылжан түнчі тойсы үшчүрін үкке сыллақ қасызы көпі көккетігер кейрен үрдік ческе тіксебеті. Құсайым Петр Кононович Попов, мене Хангласа районың батырына хилегер түнчі тойсы үшчүрінікке сыллаққа қорғула лағығыр түрәбеті. Түнчі тойсы үштедін бір сыл, отыын сүрбелта күнігер күхіл армия көккетігер ұңырылыбыта. Хосхем аға дойду сәретін кемегер пулеметчик гвардия младший сержаны отделения командыра. Аға дойду сәретігер Москва-Ленинград қораттары, онна Ленинградскай обылағы Прибалтика дойдуларын фашистартан басқолыс бұта. Түнші тұғыз сүз 4-5 сұллаққа күгіл армия байеға Петр Кононович ұлы кейіні Латвия республикатығар ауытсы қоракқа көрсібіт. Кені түгінші 9-4-6 сылаққа түрәбі дөйдудығар әргілен келбеті. Үгіз байбойна ғарадылағы. Үстігіл затыва ғымедәлінің үхі степеннің слава орденінің ғарадыламыд. Ворошиловскай стрелок, гвардейец знақтардағы үстігіл дивизия, байвой знаметін иннігер анал Хартысқаға түспіт. Советскай союз маршала Говоровтың тұс мақтал сұрықтағы. Хосхем Петр Кононович ұлы кейіні ұғансы бұд бойын. Түрәбіт дөйді түгір олар бұд ұлысы түгір кені атын еңірбіттері. Мен хосхем Петр Кононович дейді өткен бергі түрәбіт ұбайдарын күтті сірігі ғы ұңырым ұттыра. Семен мен хосхем Цита ғанистығы сірілі әбітті. Сірі кенеттің кене түрәбіт дөйді түгір радиоға өлелі бар ұтты. Мен қос әбәбін күті оныңке оғылың ұттыра. Мен қос әбәм Мария Петровна тыл ветераны. Бігі кілер түрәбіт дөйді ұрғыр байырға күйі памятнігін тұрғыр болып бұд. Мен қос әбәм Яковлев Дмитрий Николаевич түнші 9-6 сылаққа Лехмен районыға түрәбіті. Түнші 9-4-4 сылаққа күгал армия көкетігер әңірілі бұда. Тес армия сөйбәсі тес мотострелковай Красный знаменный фронтын көрсені өспеті. Хосе хәм за доблесы труд вонна за победу над Японией медалерді.
Хос Эхэм Петр Евсеевич Андросов мэн хангалас бастыки мэл джахси нэхэлэгэр тэрэвэта кэни тэхэнча тоғыз сүйс төрдэн 2 сыл 5 ойын бонус күнігэр тэхэнча тоғыз сүйс төрдэн 5 сыл кулын тудар сүрбэхэс күнігэр тиия бастыки украинскай ванна бастыки белорусскай фронтнарга 113-й гвардейскай стрелковай полка хэрилэспэта. Бейхеге хавет аға дайды ұлуу сәрейтін бойы-бойының сұрудағы чес тәқтік толар бұтын иен аға дайды ұлуу сәрейтін бастығы онны 2 степен нәқ орденларынан онны үгіш мәтәлілерінен нағырадалым бұта. Мен қасынан Андрей Степанович Гөргелі, Амма районын бастығы нәқырай мәлеген дүнші тауысы сүрбе салақы төрәбіті. Тенша таусыз түрден үз салақы ғам ұйыға сереге бәбеске тұтар бұттар. Сереге ұңғырыл бұттары Забайкальскай байыны окурка ағал бұттар. Сүз сүрбі түрдіс мотострековы полкаға түбеспет Япония Куантунскай армиятын ұтары қырғығыға білімден кенелер шастырын Монголия Народный Республикатығар келер біттен. Олу кай бұл бұдын кәне дөйдудығар кәлен Колкоск үйләләбет, онтын рай сөйіске үйліға кербіді. Мен қосағам Петров Егор Афанасьевич. Кебәйі ұлығығыр, қоғы сәлендігер, ғым ұйын түрдес күнігір түйінші 916 сылаққа түрәбеті. Аға дөйдіні көмескүр ұлығы сәрігі күтті бұты. Түйінші 944 сылаққа 2 белорусқы фронға 2 пілеметчігінен күтті бұты. Сәрігі сылжын атаған әчетін дөйдітігер тәнден кәлер. Дөйдітігер кәлен өр сыларға Карл Маркс атынан колхозка председателінен үлілебіті. Орден славы 3 степені, орден Отечественной войны нағарадалақ. Андай дүгі жікті күстақ бәрі біт сұрды күр жік. Кен кенеға әрілі ол ұқсуар бұқатырдық. Көйі, көйі күне, ұлыттан ұлу көйі күне. Жол сұры көйі біт күне, сұрық бары көп біт күне. Көйі күне. Мечәр күні, күйі күні, ұрой күні, үйі үрдік кірбейді. Андаға ябыт болуы күнінен, құрсын геройдар керестерінен, кенелер олықтырын бейгі тұйыннақтыр, салғы ақпыт, сетербәтіқ тойықтырын, сетерен той оқпыт. Күйі бұйлаға күтесі